Saludu a totu, eo mi naro Chircheddu Coddi e so un'astrofìsicu de s'Universidade de Casteddu. E oe bos cheria arrejonare de sas fontes còsmicas prus misteriosas e impressionantes chi connoschimus in s'universu, sos istampos nigheddos. Sos istampos nigheddos tenen un'importàntzia meda manna in sa fìsica e in s'astrofìsica moderna, ca los podimus usare comente laboratòrios còsmicos in ue progare sa famosa teoria de Einstein, sa relatividade generale. E custa teoria ispiegat sa gravidade, ch'est sa fortza chi governat s'universu intregu, e pro custu est essentziale de la cumprender bene. Paris a unu grupu internatzionale de astrònomos amus usadu unu telescòpiu naradu in inglesu Event Horizon Telescope, chi est formadu dae paritzos radiotelescòpios, comente cussos chi bidides inoche in palas, e custos radiotelescòpios sono isperdidos in diferentes partes de su mundu e totu paris achen unu telescòpiu mannu cantu su mundu intregu. E chin custu telescòpiu semus resissidos a tirare paritzas fotos de duos istampos nigheddos chi son sos prus mannos chi connoschimus in s'universu.